mai na vanua. Saka na gone turaga, na turaga sa ua. Gone turaga na vunivalu. Oi, oi. A dabe saka tiko na valenivolavola ni rakavi na noda vanua. Kena itikotiko saka vakaturaga i Naitena vei ira saka na gone turaga. Rau tu i Kivu na peresitedi saka ni soqosoqo ni rakavi na noda vanua. Dabe saka tiko na gone turaga na chairman. Nomuni itikotiko saka vakaturaga na Sausatu. Kei voli e dabe saka tale tiko ga. Gone turaga na CEO ni soqosoqo ni rakavi. Na bala vei ira saka na gone turaga na Tui Nakasa. Kena vuvale vakadra sa sokumuni saka na siga edaidai. Ena inakinaki bibi ni nomudou dabe mai vale. Sa na saka e 14. Na vuvale vakavanua ratou veisemati saka kina. Au sa cavuta saka tiko ga na matanitu vanua e tolu. Kubuna vei ira saka na gone turaga na Veikaba na Vunivalu. Burebasaga vei ira saka na gone marama bale na Roko Tui Dreketi na gone turaga na Vunivalu. Matanitu veiwekani veilomani dau vakacabe lotu. Matanitu saka. Dou saka na kamunaga. Sa kamunaga saka tiko ga ni valelevu, sa ra dabe saka tiko na tama ni vanua o Viti, na gone turaga na peresitedi. Kei tereni saka tale tiko ga ni soqosoqo ni rakavi. Kena itikotiko saka vakaturaga mai Caumatalevu vei ira saka na gone turaga na taukei ni Balatagane, na Tui Macuata. Dabe saka tiko na gone turaga na Tikoge, na Vunivola Tudei. Dabe saka tale tiko ga na marama na Rudi Vanua. Vuvale vakadra, veiqaravi e valelevu. Qarava saka tiko na itikotiko vakaturaga. Na iqasiqasi sa bika saka tiko na gone turaga na peresitedi. Matanitu vanua saka e tolu. Kubuna vei ira saka na gone turaga na Tui Kaba na Vunivalu. Burebasaga vei ira saka na gone marama bale na Roko Tui Dreketi. Gone turaga na Vunivalu. Matanitu veiwekani veilomani dau cakacaka vata na matanitu. Tavuka saka na Kalou. Buraitaka me dau dusimaka vakadodonu vei keda na tamata na nona itukutuku ena veisiga yadua ni da lako curu ni vuravura. Kena itavi kei keda. Sega ni yali saka tiko na siga. Dau basika mai kina na valenivolavola ni rakavi me ra mai tataunaki na noda gone yalewa saka dabe ena siga edaidai. Mai tataunaki saka tiko na itavi ni vakarau me ra lai vakacibi valu. Ena isevu saka ni nodra sotasota ni rakavi na marama qaravi saka tiko e vuravura. Lesu saka tiko mai na siga edaidai. Marau saka tiko na lewe i Viti. Kena tavata cecere sa cabiti rawa. Kena ivakadei saka tiko ga. Laki ni bula ni veilomani dina kena ilakolako vakavanua cabetaki saka tiko mai. Valelevu me mai tataunaki saka tiko na ilakolako vakavanua ni turaga. Kamunaga sa galovi saka tiko kina na ilakolako sa qaravi tiko mai. Kena itutu cecere sa cabeti saka tiko. Ena ika-21 ni tutu a bika saka toka kina na timi rakavi. Cabe cake me ka-16. Na siga saka edaidai. Sa raica saka toka mai o vuravura ni dua wale ga na matanitu lailai. Sa bika saka tiko na itutu vakaciwa, ka ikaciwa ni tutu e vuravura. E dua saka na itukutuku. Ena qai dau tukunikataki tu ena veitabagauna vinaka mai muri vei ira na qai cabeta mai na itutu oqo. Vei ira na qai tokara mai na kena isulu. Dau sa tokara mai na marama. E dau idusidusi tiko vei ira na siga tale, na siga edaidai. A isevu ni rakavi ni timi ni marama me cabeta na qito e vuravura. Dau cabeta saka tiko na kena itutu. Na ikaciwa e vuravura na siga sa bika. Kamunaga sa qalovi saka tiko na itutu dau sa bika. Qalovi saka tiko na itavi sa qaravi oti mai. Qara saka tiko na kena itukutuku me vakaturagataki saka tiko ga me vaka na gaunisala dau a cabe mai kina ena imatai ni gauna dau mai tataunaka na ilakolako. Vakataudeitaki keda saka tiko na gone turaga na peresitedi ni noda vanua, na tama saka ni vanua o Viti. Vakapetereni saka tiko. Soqosoqo ni rakavi ena noda vanua. Kamunaga sa itataunaki saka tiko na veigauna sa tu tale e matada. Itavi dau na qarava ena veigauna mai muri. Dau raica saka tiko na siga edaidai kei na lagilagi ni veika dau kauta mai na vanua saka o Viti. Sa gauna ga ni nomudou na lagilagi. Nona saka tiko na vanua o Viti kei na kena itavi dau sa tutaka, dau sa qarava oti. Balabalavu saka tiko na vosa ni kamunaga, e balabalavu saka tiko vakaturaga. Cabe saka tiko na kena itukutuku vakaturaga. Na isoqosoqo saka ni rakavi na siga edaidai. Dau dabe saka tiko na iyatu marama ni veiqaravi, gone turaga na Saukei Mualevu. Dabe saka tale tiko ga na gone turaga na Tui Nakasa, gone turaga na peresitedi. Dua saka na gone turaga na Roko Tui Kiva. Dabe saka tiko na dau ni veivakatavulici na siga edaidai. Na nodra itikotiko saka vakaturaga. Turaga saka vei ira saka na gone turaga na Vunivalu kei na kena imuri era sosoraki atu. Taki saka tiko na kamunaga. Kamunaga vinaka ena yalo ni doka na vakarokoroko. Vakavinavinaka vakalevu na yalo ni veivakaturagataki. Vinaka vakalevu laveta tiko i lagi na nomudou kamunaga. Me qaqa tiko, cecere tiko na veiliutaki. Ka qaqa tiko na noda timi ena veimataka. Mana. Mana. Ei, dina. Wa, oi, oi, oi. Sa vakaturaga saka tiko i Valelevu. Ra itikotiko saka na gone turaga na peresitedi na noda vanua. Ina vanua vakamatalevu. Nomuni itikotiko saka na gone turaga na Tui Macuata na Tui Macuata. Wa, oi, oi, oi. Sa vakaturaga tale tiko ga ena loma ni vuvale vakaturaga. Na liga ni veiqaravi. Era qarava saka tiko na itikotiko e Valelevu. Era na kena tutaki saka tiko, qaravi saka tiko na noda matanitu lomani o Viti. Sa dua saka na kamunaga sa mai tuberi saka tiko. Kamunaga sa ivakavinavinaka saka tiko ni kena mai qalovi saka tiko. E lakolako vakaturaga cabe saka tiko mai na matanisiga nikua. Ra sega ni namaka na matatimi ni gone yalewa me ra cabe saka mai na matanisiga nikua. E mai qalovi saka tiko na nodra cabe saka tiko mai na matanisiga nikua. Sa ka levu saka tiko na vakavinavinaka. Kamunaga sa sere vakaturaga saka tiko mai na ulu ni veiliutaki ena vale ni volavola ni rakavi. Era dabe saka tiko na Saukei Mualevu, na turaga na Jema. Dabe saka tiko ga na turaga na CEO, na gone turaga na Tui Nakasa. Sa na coko dua saka tiko mai e tolu saka na timi ena matanisiga nikua. Kamunaga vakatokai saka tiko me vunauci saka tiko kina na iqaloqalo vakaturaga. Na ka levu saka tiko na vakavinavinaka na iliuliu veiqaravi na valenivolavola ni rakavi. Na dabe saka tiko na kena mataivalu, na cauravou, na gone yalewa. Dua saka tiko na timi me tadu mai. E rua saka tiko na timi sa vakarau tatau saka yani sa. Saka. Kamunaga tale tiko ga qo sa itatau saka tiko vakaturaga. Saka. E dua na yabaki levu ni veiqaravi ena rakavi lewe vitu. Ra mai tatau saka i ke. Ra dara saka na isulu ni valu. Era biuta saka na noda vanua ena veimataqito, era gole yani kina ra lai vakaitavi e valagi. Sotasota ni Seven Series, Commonwealth Games, era lesu mai ena sotasota levu ni vuravura, na World Cup. Ia na siga nikua sa ra mai tatau tale na matatimi ni lewe vitu. Naka. Noda matatimi qaqa ni tagane sa ra na vakarau sere dali tale tiko ena Siga Tabu. Naka. Loma ni macawa. Tolu gone yalewa, tolu qai muri saka tiko yani. Ena vica na macawa mai. Qo saka na ikamunaga. Ena tatau saka vakaturaga. Nuitaki saka tiko ni na ciqomi saka tiko na kamunaga vakaturaga. Vakavinavinaka saka tiko na kena qalovi saka tiko na matatimi ni gone yalewa, lesu saka tiko mai na sotasota ni qito ni vuravura, a mai tatau tale tiko ga na matatimi ni lewe vitu, na cauravou kei na gone yalewa. Nuitaki saka tiko ni na ciqomi saka tiko na kamunaga, tau saka tiko ga kina na kena vosa ni veitaudautaki. Tau saka tiko ga na vosa ni veivakayaloqaqataki. Tau saka tiko ga na vosa ni vakanuinui vinaka. Ni sa na sele tale saka tiko ga ni o ira na matatimi ni lewe vitu. Nodra siga vinaka, siga vinaka nikua. Ena dabe saka tiko na ulu ni veiliutaki na rakavi. Me mai qaravi saka tiko na cakacaka na turaga. A vaqarai donu saka tiko yani na vosa ni kamunaga. Kena isevusevu. Valelevu. Gone turaga na peresitedi. Gone turaga na Tui Macuata, me donu saka. Kavura! Sa ciqomi, kacivi tiko na Masarau, Masarau vakaturaga. Masarau sa sere vakaturaga tu mai na vanua mai Mualevu. Nodra rai tu tiko na turaga ni Tuei, turaga chairman mai na Vunilewa, na turaga Tina Asa. Sere vakaturaga tu mai na Ratu ni Sara, turaga na Vunivalu. Sere vakaturaga tu mai ina vuvale mai Bolatagane, na veiliutaki ni timi ni turaga. Taumada vinaka vakalevu na yalo vakaturaga. Mo dou nanuma mo dou mai vakavinavinakataka na veiqaravi sa caka na yakavi qo, na neimami itavi. Neimami itavi na vanua lewe ni vanua i Viti, me keimami dau mai qaravi kemuni, mo ni dau lesu mai na dua na matamatataki vanua. Ni a kauta tiko yani na yaca i Viti. Ni a mai tatau. Au kila re sega beka ni dau vakayacori e liu, ni sa rai kena gauna me sa vakadeitaki. Baleta na isausau, na veika ni sa lai rawata mai na luve i Viti, ena dinau tu kina na matanitu o Viti kei na vanua o Viti. Ni sa lai vakarogoa na yacana, yaca ni matanitu, sa ka dodonu ga ka bibi mo ni dau vakaturagataki na nomuni lako yani, vakaturagataki tale ga na nomuni lesu mai. Sa ka levu kina na marau, na vakavinavinaka ena kena mai vakayacori na vakavinavinaka. Sa tabua tale tu ga, sa mai tataunaki tu kina na ilakolako. Na ilakolako ni kena lai kau tale tu ga na yaca i Viti ina veiyasai vuravura. Dou lako na yalo galala, dou lesu mai ena qaqa. Noda vata tu na dodonu, da veivakadeitaki tiko. Marau tu na noda vanua. Draki vinaka tu na noda ilakolako, siga damu tu mada ga na ilakolako, siga ni mataka, ma. Ei, dina. Bibi saka tiko na kamunaga vakaturaga na vatu saka ni vanua. Ulutaga ni noda ilovi. Kamunaga sa laveti na kena itukutuku i Valelevu, na dabe saka tiko na gone ni turaga na tama ni vanua o Viti. Kena valenivolavola cecere ni veiqaravi. Vetereni saka ni ravia na noda vanua. Ni turaga na peresitedi. Noda itukutuku saka vakaturaga i Caumatalevu vei ira saka na gone turaga na taukei Bolatagane. Kamunaga vinaka, ni kamunaga sa rabo saka tiko ga mai na isoqosoqo ni rakavi na noda vanua. Dabe saka tiko na iyatu marela ni veiqaravi, gone turaga na chairman. Na Saukei Mualevu, kena itikotiko saka vakaturaga. Dabe saka tale tiko ga na gone turaga na Vunilawa, soqosoqo ni rakavi. Na bala vei ira saka na gone turaga na Vinakasa. Dabe saka tiko na veiwekani. Dau ni veivakatavulici. Dau ni veivakatavulici vei iratou na marama. Dau saka tale ga ni veivakatavulici vei iratou na timi lewe vitu sa dabe ni siga edaidai. Sa na gone turaga na turaga sa na gone turaga na Vunivalu. Bolatagane vei ira saka na kena vuvale vakaturaga. Veisemati saka kina na noda vanua. Kena itikotiko saka Bolatagane. Au sa cavuta saka tiko na matanitu vanua e tolu. Kubuna vei ira saka na gone turaga na Tui Kaba na Vunivalu. Burebasaga vei ira saka na gone marama bale na Lotu Dreketi na gone turaga na Vunivalu. Matanitu veiwekani veilomani dau cakacaka vata. Matanitu saka tolu. Ciqomi saka tiko na kamunaga kei na kena isevusevu. Ena rokova kei na vaka. A isevusevu sa isevusevu saka tiko mai ni noda timi na marama na Fijiana sa lesu saka mai na itavi sa ra qarava. Mai sevusevu saka tale Valelevu me vakatakila ni sa cava na itavi ra mai tatau kina. Vakarau me ra lako saka me ra lai qarava na itavi ena muri saka na noda. Kamunaga sa vakamatasaisai ni kena itukutuku. Sa ivono saka tiko sa ivakamalua ni yalo ni siga edaidai na taki ni vola ni veivakaturagataki e Valelevu. Na kedra itataunaki saka tale tiko ga na cauravou. Dua saka tale na cagi vou ni veiqaravi. Dau nanamaki kina na vanua o Viti. Keimami dau saravi kemudou ena retio yaloyalo dou sa dabe ni siga edaidai. Siga edaidai ni da veiraici saka tiko ena matanavotu. A ivakadei saka tiko ga ni keimami dau raici kemuni ena retio yaloyalo. Vaka ga keimami rai tu e dua na iloilo buawa. Siga edaidai keimami raici kemuni saka tiko ena matanavotu, ena matanavotu. Sa rairai vinaka ni sa totoka, sa qaqa na kemuni rairai, sa dusimaka saka tiko na yalo ni veiqaravi ni sa vakavakarau mai kina mo ni lai tutaka. Sa vakavinavinakataki saka tiko na yalo ni veivakaturagataki na nomudou cabe saka tiko mai Valelevu. Mai laveti saka tiko e dua na kamunaga na votu saka ni vanua vei ira saka na gone turaga na tama ni vanua o Viti, na gone turaga na peresitedi. A ivakadei saka tiko na nomudou ilakolako me dau mai tataunaka tale tiko na itavi sa tu mo dou na lai qarava. Qaravi saka tiko na kamunaga kei na kena isevusevu ena vakavinavinaka levu ena itikotiko saka vakalevu. Sa yaga me tataunaki cake ga na kamunaga kei na kena isevusevu. Vua saka na noda Kalou bula me sobu na nona vakacegu kei na nona veivakalougatataki. Vakalougatataki saka tiko. E soqosoqo na rakavi na kena valenivolavola. Timi qaqa sa tu ena siga edaidai, vakarau me toka tale na kena veiyasa ni veiqaravi. Na vuku saka na noda Kalou mai Viti. Dei vakavouta tiko na noda veiwekani, rawati tu na inaki ni nomudou cabe mai na siga edaidai, cagi donu na nomudou ilakolako. Boi yawa tu na salusalu ni nomudou veiqaravi ena vuku saka na noda Kalou mai Viti. Sau yawa tu na mavoa kei na ka ni veivakacalakataki. Lagilagi tiko na timi ni Viti ena veisiga ni mataka. Nomudou saka tiko na qaqa. Qai noda iliuliu vata tiko mada ga o Jisu Karisito. Mana. Sa taba saka mada. Sa tiko na turaga na chairman ni Rakavi Viti, tiko na turaga na vunilewa, na CEO. Nanuma nikua me na wase rua ga na vakavinavinaka kei na veitataunaki. Au nanuma meu na liu mada vei iratou na turaga. Ratou sa na gole tiko yani na vica na siga sa tu mai liu. O, taumada vakavinavinaka vei Ben, Ben, tabu tu muri vata i Bill. Thank you for having the team and the preparations that you've prepared our boys. And as you know, this is Hong Kong. You will know what Hong Kong is about to Fiji. And it was in Hong Kong that all these dreams started for these young boys sitting here. So with all our prayers and hopes, we wish you well on your journey. Vei kemudou na cauravou, dou sa lai qito qo i Hong Kong. Levu vei kemuni qo, keimami qo, keimami se qai kalasi rua tolu, keimami sa tekivu rogoci Hong Kong tiko mai. 70 vakacaca. Io, kemuni qo ni sa saravi Hong Kong, ko ni sa qai vinakata kina me dua na gauna mo ni lai qito i Hong Kong. Sa tu sara tu qo na siga donu mo ni dou sa na lako yani kina. Dou sa raica na keda irogorogo mai Hong Kong. Dou sa raica na roka mai Hong Kong. Sa tu na neimami vakanuinui, na neimami vakabauta ni dou na gole yani, dou na lai vakaitavi na itavi dou sa digitaki mai kina, dua na ka dou a nanuma tu, dou a dau tadratadra tu. Dou sa na lai vakamatalataka na nomudou tadra ena vica na siga sa tu mai liu. Au sa vakanuinui vinaka tu vei keimami na vuvale qo ena iqasiqasi, vakakina na matanitu o Viti. Sa lako vata qo na neimami vakanananu. Dou raica na veiqaravi sa caka nikua. Dou raica na veiqaravi a caka vei ira na lesu mai. Dou raica tu na kena bibi ni nomuni dau mai tatau kei na kena veiqaravi. I liu dau caka ga mai dua ga na wini mai vaqo vua na ke rawati mai na metali koula se cava na metali vuravura, qai dau caka na soqo levu. O na ka levu vaqo se qai oqo, au sa veisautaka. Au sa tekivuna sara ga vei iratou na timi ni marama. Sa ra vaka tiko qo na kena roka. Mo ni mai kidavaki vakavanua. Baleta e dua na ka na nodratou nanumi kemuni tu na lewe ni vanua kece e Viti. E sega ni dua na vanua me keimami na vakavinavinakataki kemuni kina. O ni qaqa se sega, ena vakayacori ga. E balebale yani, o ni lako, ni lesu mai, ni kua ni yalolailai. Ka kece e vaya tu na kena siga. Dua na siga da na, so na siga na siga vinaka, so na siga taunauca. Vaka tu ya na noda ilawalawa keda na bula. E dou lako, dou lai vakayacora sara vinaka na lomamudou, dou lesu mai, dou na qai mai sota tale i ke, se vakacava na draki. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Sa tiko na turaga Sosovo ni vanua na Ratu ni Sa, turaga na Vunivalu. Tiko na marama tau, na kapitani ni timi ni Fijiana. Dau tiko tale ga na dau ni veituberi ni Fijiana, dau tiko tale ga na kena gone yalewa. Qo na roka ni nomudou rawa ka. Ra marau, keimami marau na lewe i Viti. Keirau mada ga veiveitini keirau marau. Niu raica na sega ni na veitokoni e vei kemudou. Dina na rakavi vuravura, na nodatou rakavi ni Viti, sega ni vakataka na veimatanitu lelevu ratou gona. Sega ni da vakatautauvatataki iratou. Ena levu ni ka tu vei ira, na ilavo, na ka ni tereni, ka. Ia kemudou, dou duatani. Dou vakayagataka na ka sa biuta mai na Kalou vei keda. Na veinuku tu qori, na veiuciwai tu qo, na veidelana, na veiwalai, na veicava soti qori. Dou vakayagataka ya. O dou biuti Viti, dou qai lai raica ni sa raici kemudou vuravura. Ena nomudou sa lai rawata mai from ena tutu dou tu kina, dou sa tini. O vuravura raica ga na imatai ni tini. Na vanua kece sa saga tiko kina vuravura. Era kurabui. Keimami se ra kurabui tu ga oqo eso. Me dua na timi ni marama se qai dua vakacaca ga na yabaki na nona tekivu mai, sa lai cava sara. Ya baleta na ka au a tukuna vei kemudou matai ni gauna, na passion kei na dream dou a vinakata. Dou sa lako mai. Dou sa lai, levu mada ga vei kemudou, dou talanoataka tiko vei au o chairman. Viti la sega ni kila tiko o koya ni sa vuli tiko mai Australia, sega ni kila o koya ni sa qito rakavi tiko. E? A qai kila o chairman, Viti la sa qito rakavi tiko, sa cava qai cakava. Sa na tokona. Ya na veitokoni ni tama. E keimami qo, keimami na veitokoni vei kemudou. And nomudou sausau dou sa yacova. Au a tukuna vei kemudou matai, au a diva mo dou tiko mai Macuata. Au a diva mo dou tiko mai Macuata. Ia, au vakavinavinaka vakalevu na siga nikua, ni vaqo na kena roka. You know? Qo, me ivakavinavinaka tale ga kina na nomudou rawa ka. Sega tale ni dua na ka. Just to appreciate all the efforts you've done, the sacrifice, na everything that you gave. Dia. Keirau dabe tiko na gone ni qito ya vata kei na chairman, Sir Bill. Qai tukuna o koya, I'm just so amazed at how the Fijiana king has come through. It's just, and tukuna o koya, it's an experience for him. And I don't think, hopefully they might change international law just because of you people, like they did with sevens, and even with the World Rugby. Na veiveisau kece, era sega ni vakabauta, you know. But na ka dou sa cakava kemudou, dou sa, you kauti ira vata kece mai na tamata i Viti. That's the number one thing. Da sotava keda na gauna dredre. We even face hardships. But na gauna dou lako kina, everybody came together and cheered for you. Likewise for the sevens team. No matter what. Da draki ca tu na Winston, whatever. They keep producing results. So that's what brings us together here. That's why we are a unique nation in the world, I would say. Fiji is the only nation in the world where we get to greet a new day every day. Dou raica na international dateline. Fiji is just west of where the international dateline. So we get to qualify ourselves as we are the first nation in the world to greet a new day every day. So you people are there. You inspire the rest of the world every day. We may not have the might, we may not have the financial capacity, but it's the heart and the passion that we have that has taken us to this level. Likewise for the team, for the boys team that is going, you know. You know, it's just, it's a dream. I'm still, au mada ga noqu se vaka ga ni dua na mai Fiji, right? Noqu timi qo. Yeah. So I have, anybody dau tu ga na Fijiana vata kei na noqu timi ni seven, anything to do with rugby, I'm there. So, vinaka vakalevu, and live your dreams. Kila, it's not, sega ni cava ke, this is just starting. Yeah. So, I'll give a joke, kila, CEO was telling me that sa tarova tale ratou na kena register-taki na club ni yalewa. So your positions is going to be earmarked by this, I don't know how many teams. But anyway, keep the light burning, keep the passion, and thank you. And this is going to be something that I get to meet you every year here. Either it's sevens or Super Rugby, whatever, we are all going to be meeting here. With those few words, vinaka vakalevu na kena sa qaravi, vinaka vakalevu turaga na chairman, vinaka vakalevu turaga na CEO, kemudou na dau ni veivakavulici, na veitokoni, na lai maroroi tiko na yalewa, na nodra maroroi tiko, sa lesu mai qo, sa dua na ka neimami marau. Sega na ka, lailai na ka tu vei keimami, sa neimami masu ga me na vakalougatataki kemudou tiko, salavata tiko kemudou na nona loloma na Tamada sa cecere sara. Mai dua tiko noqu vosa meu tataunaki iratou tiko kina na timi na vitu, kei kemudou na gone yalewa dou lesu mai, sa sega ni balavu, sa vaya na kena qito. Captain.